Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Janda Pallava Bharatari Gopi Janda Pallava Gopi Janda Pallava Yashodanandana Vrajajanarandana Natira Manachari Jamunatira Manachari Radha Madhava Kunja Bihari Jayam Vishnupad Paramhamsa Parivrajakacharya Stotra Shishiman Abhay Charanaravinda Bhakti Vedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai. Jayam Vishnupad Paramhamsa Parivrajakacharya Stotra Shishiman Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Ki Jai. Ananta Gaudiya Vaishnava Vrinda Ki Jai. Nam Acharya Srila Haridas Thakur Ki Jai. Prem Gaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhaktivinoda Ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gokopina Sham Kund Radha Kund Giri Govardhan Ki Jai. Shri Vrindavan Dham Ki Jai. Shri Mayapur Navdeep Dham Ki Jai. Shri Jagannath Puri Dham Ki Jai. Tulsi Devi Bhakti Devi Ki Jai. Jamuna Devi Ganga Devi Ki Jai. Sambheda Bhakta Vrinda Ki Jai. All glories to some devotees. All glories to some devotees. All glories to some devotees. Shri Okinawa Dham Ki Jai. Go Premanande Hari Bol. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Devim Saraswatim Vyasam. Tato Jayamudiraye. We're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 4, Text number 39. The chapter's name is Hiranyakashipu Terrorizes the Universe. 今日はシュリマッド・バガバタム第7巻第4章39節です。章のタイトルはヒラニャカシプが宇宙を脅かすというタイトルです。Kvachidrudati Vaikunta. Chinta Shabala Chaitana. Kvachita Sati Touch Chinta. Lada Udgayati Kvachit. Vachidrudati Vaikunta. Kvachidrudati Vaikunta. Chinta Shabala Chaitana. Kvachita Sati Touch Chinta. Lada Udgayati Kvachit. Vachidrudati Vaikunta. Vachidrudati Vaikunta. Chinta Sabala Chaitana. Chinta Shabala Chaitana. Vachidasati Touch Chinta. Lada Udgayati Kvachit. Vachidrudati Vaikunta. Vachidrudati Vaikunta. Chinta Sabala Chaitana. Cheta Shabala Chaitana.
Cinta Kvachit dasati taschinta Gayati Kvache Lada Udgayati Kvachit. On Monday. どなたか問題の方いますか？ Kvachit Radati Vaikunta Kvachit radati vaikunta Cinta Shabara Chetanaha da shabala chetanaha Kvachit Dashati Cinta Kvachit dasati taschinta Radha Udgayati Kvachit Lada Udgayati Kvachit. Kvachit, sometimes. 松村さん、あ、すいません。今日は松村さんがいないので読みます。時々、 Rudati cries. どうぞ。どうぞ。もしもし、聞こえませんけど。Rudati cries. はい。叫ぶ。 Vaikuntha chinta by thoughts of Krishna. クリシュナのことを思うことによって、 Shabala chetana whose mind was bewildered. が惑わされている人、 Kvachit, sometimes. 時々、 Hasati laughs. 笑う。 Chinta by thoughts of him. 主を思うことによって、 Lada being jubilant. 喜んで、 Yorakunda. Udgayati chants very loudly. 大声で唱える。 Kvachit, sometimes. 時々、 Translation, because of advancement in Krishna consciousness, he sometimes cried, sometimes laughed, sometimes expressed jubilation, and sometimes sang loudly. シュリラ・プラッパーダによる翻訳です。クリシュナ意識が発達していたので、時には泣いたり、笑ったり、歓喜を表現したり、大声で歌ったりしました。Purport, this verse further clarifies the comparison of a devotee to a child. If a mother leaves her small child in his bed or cradle and goes away to attend to some family duties, the child immediately understands that his mother has gone away and therefore he cries. But as soon as the mother returns and cares for the child laughs and becomes jubilant. Similarly, Prahlad Maharaj, being always absorbed in thoughts of Krishna, sometimes felt separation, thinking, where is Krishna? This is explained by Sri Chaitanya Mahaprabhu. Shunyayatam jagat sarvam govinda vidahe name. When an exalted devotee feels that Krishna is invisible, having gone away, he cries in separation, and sometimes when he sees that Krishna has returned to care for him, he laughs, just as a child sometimes laughs upon understanding that his mother is taking care of him. These symptoms are called bhava. In the Nectar of Devotion, various bhavas, ecstatic conditions of a devotee, are fully described. These bhavas are visible in activities of perfect devotee. シュリラ・プラッパーダによる解説です。この説は、献身者を子供に例えてさらに明らかにしている。母親が子供をベッドやゆりかごに置いて何か家事を行うためにそこを立ち去ると、子供はすぐに母親が言ってしまったことに気がついて泣く。しかし母親が戻り、子供の世話をすると、子供は笑ったり大喜びしたりするようになる。同じように、プラフラーダ・マハラージャはクリシュナへの思いにも没頭して、時にはクリシュナがいらっしゃらないと、クリシュナはどこと思った。これはシュリー・チャイタニャ・マハープラブが説明なさったことである。
高尚な献身者は、クリシュナがどこかに行ってしまって見えないと感じると、別離の中に行き、時には自分の世話をするために戻ってきてくださったとわかると、ちょうど子供のように母親が自分の世話をしているとわかると笑うように笑う。これらの特徴はバーバと呼ばれる。ネクター・オブ・ディボーション、献身の感動の中で、いろいろなバーバ、つまり献身者の包骨的状態が完全に描写されている。これらのバーバは完全な献身者の活動の中に見られる。End of purport. Om Adhyanatimidandasya Dhyananjana Shalakaya Chakshu Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Nena Bhutale Swayam Rupa Kadammayam Dadati Swapatantikam Vandeham Shri Guru Sri Yuta Padakamalam Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sadvajutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha Hey Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Rishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Go Premanande Hare Hare Go. So Prahlad Maharaj is exhibiting the symptoms of Bhava and Prema. And Srila Prabhupada mentions in the purport there are various symptoms of Bhava. All the various symptoms of progress in devotional service are cataloged in the Vaishnava scriptures. So one can see for oneself and how one is progressing on the path of devotional service.すみません、もう少し近くに寄っていただいてもいいですか。すみません。ありがとうございます。In the Bhakti Rasamrita Sindhu and also in the Madhurya Kadambini, there's a general list of the progressive stages in devotional service. Bhakti Rasamrita Sindhu や Madhurya Kadambini にはその一般的にその発展の段階というのが示されています。Adao Shraddha Tata Sadhusangata Bhajana Kriya Tato Nartha Nibriti Sat Tato Nishta Ruchis Tata Tato Bhavas. In this list, it mentions everything from the very beginning stages to prema. で、その中では礼拝の一番最初の段階からプレマまでの段階が説明されています。And it says that one will gradually progress through these stages as one practices the sadhana. サダナを修練することによって、この最初の段階から最後の段階までだんだんと行くことができるというふうに言われています。Sadhana means the practice and sadhya means the goal. サダナというのは修練、サディアというのはゴールという意味です。
And the person who's doing the practice is called a sadhaka. で、その収容をしている人っていうのはサダカと呼ばれます。So in this verse, we're hearing about the symptoms of bhava. で、この説の中では、バーバの特徴について書かれています。And Lord Chaitanya mentioned 9 symptoms of bhava to Rupa Goswami when he taught him the science of devotional service. チェイタニア神は、剣法師の科学をルパゴスワミに話しました。He said, Shantir avyarta kalatom viraktirmana shunyata ashabandha samutkanta namagani sadaruchi. Namagana sadaruchi. Said first, Shantir means tolerance. まず最初はその忍耐ということですね。And for this, Lord Chaitanya gives the example of Maharaj Parikshit. で、そのことについては、チェイタニア神はマハラージ・パリクシットの例を挙げています。What? Where's the verse? In the 23rd chapter of the Madhya Lila. That you just quoted. Yeah. I'm sorry. Shantir avyarta kalaton. So Shantir means forgiveness. シャンタというのは許すということ。And Maharaj Parikshit, after he was cursed by the little boy Shringi, he forgave him, he said. で、マハラージ・パリクシットは小さな少年のシュリンギにその呪いをかけられましたけれども、後に彼を許しました。He didn't say, why me? なんで自分がそんなふうにそういうことになっちゃったのかということも言わなかった。That little rat. この小さいそのいたずらも坊主がってことも言わなかった。He said, oh yeah, this is Krishna's mercy. これはクリシュナの私に対するクリシュナの慈悲であるというふうに受け入れたわけです。This is not easy to do when something happens to one's physical body or mind. 自分のマインドやあるいはその肉体に何かが起こったときにそうやって受け入れるということはそう簡単なことではありません。But someone who has a very soft heart feels like this and is very tolerant. でも心が優しい人というのはそういうふうに感じていろんなことを我慢できるんですね。The next symptom is called avyarta kalatvam, and it means that one doesn't want to waste any time. 次の特徴はもう時間を無駄にしたくないというふうに感じるということ。Means not even a second will that person waste outside of Krishna consciousness. というのはそういう人っていうのは一瞬たりともクリシュナ意識以外のことで時間を潰したくないと思うということ。And again, Lord Chaitanya gives the example of Maharaj Parikshit. で、そこでチェイタニア・マハプラブはマハラージ・パリクシットの例を挙げています。As after he was cursed, he immediately went to the Ganges and sat down. その呪いをかけられた後にすぐにガンジス川に行ってそこで座りました。And he said to everybody, let this curse be enacted. I don't care. I just want to make sure I use all my time to hear and chant about Krishna. で、そこにみんなに言ったのは、こうやって私は呪いをかけられたけれども、それでもいいと。ただただ私は自分の時間をクリシュナのことを思うために使いたいというふうに言いました。Well, the third symptom of bhava is virakti. 3つ目の特徴というのは、And virakti means detachment from anything that's not related to Krishna. ビラクティというのは、クリシュナに関係しないことへの無執着です。And Lord Chaitanya gives the example here of Bharat Maharaj. で、ここでチェイタニア神はバラタ・マハラージの例を示しています。When Bharat Maharaj was a young man, he renounced his kingdom and beautiful wife and family. で、バラタ・マハラージというのは、まだ若かったのに、奥さんも国も、そういうもの、家も全部捨てました。And it wasn't very difficult. で、それは彼にとってそんなに困難なことでもありませんでした。He said he gave it up just the way one gives up stool after passing. で、それは、その代弁をしたときに、糞をもう捨ててしまう、流してしまう、それと同じようなことだった。This is a rather shocking kind of statement. 非常にショッキングな言い方ですけれども。But it makes a point that someone whose heart has softened in bhava is no longer engaged with the material world emotionally. で、そのババによって心が柔軟になっている人というのは、もう物質的な活動をする必要がなくなるということです。Sometimes in a relationship, someone might break it off with somebody else.
で、例えばその人間関係の中でもね、誰かとの関係を切ってしまう。And then the other person might try to bring the relationship back. そうすると相手の人がね、いやいや、まだまだ関係を続けたいと言うかもしれない。And then the person who's breaking it off might say, "Oh, I've moved on. I already moved on." でももう自分でその関係を切った人はね、いやもう私はこれで終わりで、もう後ろを見ないで前に向かって歩いてるからって言うかもしれない。The person in Bhava is moved on from the emotions of the material world. だからババの状態にある人は、物質的な感情からもうすでにそこから立ち去って前を向かって歩いているということです、 There's not even a shred of connection left でも、ほんの少しのその関係も残っていません。 attachments in the material world. 物質的なものに対する執着は残っていません。 The next symptom is called manashunyata. 次のはマンシュンヤタと言います。 So man means false ego. マンというのは偽の自我という意味です。 In Sanskrit, man means false ego. サンスクリット語でマンというと偽の But 自我です。 in English, it means I'm the man. でも英語では私こそがその人だと。私がというそういう強い思いですね。 So manashunyata means one's freed from the feeling that I'm the man. で、マンシュンヤタというのはその自分こそがまさにその人だというそういう気持ちをなくすということです。それがマンシュンヤタという。So, Shantir avyartakalatvam, Shantir avyartakalatvam, virakti manashunyata, namagani, what's the next line? Namagani sadarichi. So namagani sadarichi means that the person in bhava always has a taste for chanting the holy name. Wants to chant the holy name always. Namagani sadarichi. So the taste for that chanting is always there. で、ババの状態にある人というのは、いつもその主の聖なる皆を唱えていると、その聖なる皆に対する味わいを持っている。そういう人です。And then Ashabandha, Samukanta, right? Asaktis tad gunakyani. So asaktis means attachment. アサクテというのは執着。Tad gunakyani means the person is attached to hearing about the qualities of Krishna. でクリシュナの質について聞くことに執着している人という。And this is a test Jiva Goswami mentions in his Bhakti Sandarbha. でこれはジバゴースワミがバクティサンバルダッパの中で言っているそのテストの一つです、ね。He says one can judge how advanced one is by how attached he or she is to hearing about Krishna. その人がクリシュナのことを聞くことにどのくらい執着しているかということによってその人の発展を図ることができる。If you fall asleep the moment someone brings out a Krishna book, it's not a good sign. 誰かのクリシュナブックを持ってきたときにもうすぐに眠くなるようなのはあまりいいサインとは言えません。In fact, Kapila mentions this as a sign of devotional service beyond the three modes of material nature. でカピラデーバはこれがその物質的三様式を超えたところにある敬愛奉仕だというふうに言っています。He lists devotees who are practicing devotional service who are covered by the three modes of nature. で、その中でその物質の三様式に覆われた中でやっている敬愛奉仕のことについて He says that 書いています。some are practicing the mode of ignorance, some in passion, some in goodness. 無知、劇場、徳の様式、それぞれにおいて敬愛奉仕をしている人たちがいる。And Prabhupada mentions in his purport there are many combinations and permutations of these modes that can affect one's practice of で、 devotional プラ service. バパーダがその中で言っていますけれども、その3つの様式がそのいくつも交わり合って、いろいろな形でその敬愛奉仕をしている。And then Kapila gives a verse that describes devotional service that's beyond the three modes. しかし、カピラデーバが言っているのは、敬愛奉仕、その3つの様式を超えたところにある敬愛奉仕についても話しています。Madguna Shuti Matrena Mai Sarvagahashaye Tato Ina Avichina Tato Gangam Matsau Budao Lakshanam Bhakti Yogasya Nirgunasya Hudaritam
Haituki avyavahita ya bhakti purushottame. He says, madguna shuti matrena, just after hearing anything about Krishna, で、クリシュナのことを何でもいいから聞いた後に、 sarvamai guhashe, hearing about the Supreme Lord who's there within everyone's heart. で誰もの心の中にいる最高主のことを聞いた後に、 Mano ta avichina yata gangam baso mudal. Then his mind goes after that sound vibration, just the way the Ganges goes towards the sea. そういうことを聞くのは、ガンジス川が海に流れ込むように、その人のマインドはその話に没頭するようになる。Can't help it, it's unstoppable. It just それを goes. 止めることはできない。 Lakshanam Bhakti Yogasya Nirgunasya Hudaritam. He says this is the lakshana or the quality of transcendental devotional service. それが超越的な見奉仕の特徴である。 That's Nirgunasya, it's beyond the modes. それはその物質の様式を超えたものである。 Haituki avyavahita means it's without any, there's no reason for it. There's no, it's just happening. でそれには何の理由もなくて、ただただそういうことが起こってしまう。 And it doesn't stop. It's not interrupted by nothing. 止まることもないし、何者にも邪魔されることはない。 Ya Bhakti Purushottame. This is what is called Bhakti proper. This is actually when one's established in Bhakti. それこそがその人がバクティに確立されていると言われることです。 So in the descriptions of bhava, this symptom of being attached to hearing is extremely important. で、そのババの記述の中に、その聞くということ、それに執着するということが大切だというふうに書いてありました。 It's called a sakti tad gunakyane, that one's attached to hearing the qualities of Krishna. クリシュナの質について聞くということ、それに執着するということですね。 And anything that comes from Krishna, he's interested in hearing で、 about. クリシュナから来たこと、クリシュナについてのことはすべてそういうことにその興味を持っている。 Find this throughout the Bhagavatam, that Parikshit Maharaj is asking all kinds of questions to Shukadeva Goswami. He's like, why'd they do that? Why did this happen? Because it's all in relation to Krishna. It's interesting to him. で、そのバガバタムを通じて、パリキシット・マハラージはシュカデブ・ゴスワミになぜこんなことが起こったのか、どうしてこういうふうになったのかということをね、いろいろ質問しますけれども、その質問をすべて、その話をすべてクリシュナに関することだからです。 And he was so attached to hearing about Krishna from Shukadeva Goswami that Bhagavatam says that he didn't have time to eat. で、そんなにたくさんね、そのクリシュナのことを聞きたいといつも彼は思っていて、質問してために食べる時間もなかったというふうにバガバタムには書かれている。 He also didn't have time to drink. で、飲む時間もなかった。 Because if you drink, you got to get up and pass で water or something. 飲んだらね、またそのおしっこしなきゃいけないから。 And he also didn't have time to sleep. で寝る時間もなかった。 So this is described, and Parikshit Maharaj said this. He said it's amazing that I don't have to eat, I don't have to sleep, I don't even have to drink. で、パリキシット・マハラージは自分はね、飲むことも食べることも寝ることもする必要もなかったっていう、もう非常にそれに驚いたって言って。 He said most people would be disturbed by this. で、みんなそんなことができなければね、非常にその心が Like, 揺れてし oh, ま I'm い so ますけれども、 hungry, I あ、お need 腹 to すい drink. た、飲まなきゃいけないとかね。 He said, Chutam Harikatamritam, but because there's nectar falling from your mouth of Harikata, Chutam means falling, Chutam Harikatamritam. So the nectar of Krishna Kata is falling from your mouth and I'm drinking it. I don't need anything else. で、それは中点も張り方って言って、そのネクターのね、そのスーカデブスワミの口からこう溢れ出てるわけですから、それを飲んでるから自分は食べる必要も飲む必要もないというふうに感じたというふうに言ってます。So, Sakti Tat Gunakyane, what's the next one? Priti Tat Vasati huh? Stale. Vasati Stale. Priti Tad Vasati Stale. So Stale means the places where Krishna performed his pastimes. Priti? No, Stale. スタレというのはクリシュナが活動をした場所という意味です。And Priti means love. プリティというのは愛です。
So the devotee falls in love with all the places where Krishna performs his で、ディボ pastime. ティというのは、クリシュナが活動をした場所、娯楽の活動をした場所に惚れてしまうということです In ね。 his song Shuddha Bhakata, Bhaktivinoda Thakur says that I want to just go to all the places where Lord Chaitanya went. で、そのバクティのタクラは、その歌の中で、チェタニャシンがさまざまな活動をしたところに、そういう場所に全て行ってみたいというふうに言っています。 And Maharaj Prataparuja, when he met Lord Chaitanya, he fell deeply in love with him. で、マハラジ・パラタパルードラもチェタニャ・マハプラブに会ったときに非常に彼を恋してしまった、愛してしまったんです And ね。 when Lord Chaitanya left Puri to go on his チェ pilgrimage, タニャシンがその巡礼のためにプーリを立ったときに、 then Prataparuja Maharaj ordered his soldiers to follow him. プラタパルージャは自分の軍隊にそのチェタニャ・マハプラブの後をついていきなさいという命令を出 And he しま ordered した。 some other soldiers to go ahead of him. で、他のその軍隊がそのチェタニャ・マハプラブの前を行きなさい。 Said, wherever he's going to stop, you should チェタニャシンが泊まるところはどこでも、 build a first class place for him to stay in. その彼がちゃんとそこに滞在できるようなね、その一流のものを、そういう場所を作ってあげなさい。 And afterwards, you should establish a shrine で there. その後にね、そこにお寺を建てなさい。 So in that way, he almost expended his treasury. He spent so much money that setting up these places for Chaitanya. そういうふうにチェタニャ・マハプラブのためにいろいろな場所を作るためにね、たくさんのお金を費やしました。 And Srila Bhaktisiddhanta went to South India and he established a little shrine with Lord Chaitanya's lotus feet in every place that Mahaprabhu went. で、シュリア・バクティスダントもその南インドにチェタニャ・マハプラブが行った場所に、お寺を建てました。 So if you go to South India now, you'll find that all the temples that Lord Chaitanya visited, there's a little shrine there with the imprints of ですから南インドに Lord 行っ Chaitanya's てチ lotus ェタ feet. ニャ・マハプラブのお寺に行くと、そのお寺の中にはチェタニャ・マハプラブが残した足跡がこう祀ってあるのが見えると思います。 So the devotees are attached to the stale, to the place where the Lord ディボティは has stayed. その主が行ってそこに滞在した場所というものに執着します。 And if they can't go there because they can't afford a ticket or they can't get there somehow or other, まあ、お金がなかったりそこに行けなかったとしても、ディボティというのは they live there within their mind. They're always thinking about the time. その頭の中でね、そういう聖地に、ダムに住んでいるということを考えます。 Shantir avyarta kalatvam virakti shunyata ashabanda samudkanta. I forgot that. Ashabanda samudkanta. So ashabanda means great hope. アシャバンダというのはその大きな期待、希望ですね。 Ashabanta samudkanta. So the devotee always has this deep hope that Krishna will give us a full mercy. で、ディボティというのはいつもクリシュナが自分に必ず慈悲をくださるという大きな希望を持っているわけです。 He's only living for that. で、そのために生きているようなもので He's すね。 thinking that everything I'm doing, I just want to attract that mercy of 私 Krishna. はそのクリシュナの慈悲を自分の方に引き寄せるためにすべてのことをやっていると。Oh, and I also did mention with virakti, the detachment. で、ビラクター、その無執着ということも言いましたけれ Oh, ども、 manashunyata, without false ego. I did mention the example Chaitanya Mahaprabhu gave for that. マナスニャタというのはその偽の自我のことですけれども、チェタニャ・マハプラブはこう言っています。He mentions a very wealthy king 非常にお金のある、ね、王様がいました。 who had developed love bhava. で彼は心の中にババが発展してたんです And ね he。said he became so humble that he went out and he went door to door begging even at the houses of his enemies. で、その王様であったにもかかわらず、非常に謙虚になって、自分の敵の家にさえ行って、その寄付をね、募って歩いて。And even though he was a big king, he offered respects to all living entities, even dogs and untouchables. で、そういう王様であったにもかかわらず、すべての人々、その癒しい人たちや、その犬を食べるような人たちにさえも尊敬を払った。So this is the feeling in the heart of the person with bhava that feels very humble and meek and shows respect to others naturally. それがそのババを心に持っている人のその特徴であって、どんなに癒しい人であってもそういう人たち、すべての人たち、すべての生物に、その尊敬の礼を
尊敬を、表します。Ashapanta Samukanta Namagani Siddharuchi Asaktistad Asaktistad Guna, Kyone, Kane Pratistan. Actually, I think you hit them all. Visatistale. Then Ityadao. Ityadao. So Ityadao means so these symptoms and others. Adao means and other things. Ityadao. アダウというのはもう一つのという意味ですけれども、他のという意味ですけれ These ど are the も、 main ones. でこれ今言ったのがそのメインの Then 兆候ですね。 Anubhava Ja. Anubhava, sure. Anubhava Su means when Bhava Su, when it arises. そのババが出てきたときには、 Jata Bhava. Jata Bhava. Ankure. Ankure. I mean, that means that you can see that Bhava has been born in the heart. Jata means to be born. 心の中にそのババが出てきたということがわかる。 And so one can judge oneself by these, by comparing to these symptoms. でそういう兆候と自分のその発達の段階を比べてみて自分が一体どの辺にいるかということがわかると思います。 And then earlier in the chapter, when Chaitanya Mahaprabhu is teaching Rupa Goswami, この章の初めの方でそのチェータニア・マハプラブーがルパゴスワミに教えを授けているところで、 about how one progresses from having faith all the way to bhava and prema. He describes how this happens. で最初にまずその信じるという心を持ってそれがババになりプレマになるところまでのその段階の中でどういうふうにそれが発達していくかということについて説明しています。He says that the devotee, when he comes to Shuddha Sattva, でディボーティーがシュダサトバの段階になると、 Shuddha Sattva Visheshatma, Shuddha Sattva Visheshatma, he says that when the devotee goes beyond the three modes of material nature and comes to Shuddha Sattva, there's no more touch from the modes of nature anymore. でその物質の三様式を超えてシュダサトバの段階になると、もう物質の様式に触られること、接触されることはありません。影響を受けません。He says, Prema Suryamchu, that there's a ray of prema that touches the heart of the devotee. そこにはプレマのその光がね、その人の敬愛者の心に少しこう触 So る he から。 says, Surya, just like the sun, Amshu, just like a ray of the sun, ちょうど太陽の光線のように、 there's also a ray that comes from the internal energy of the Lord. で主の内的なエネルギーから来るその光というのがあるんですね。 Then he says, Chitta Mishrinya, that at that time the heart, Rasa Chitta Mishrinya, the heart becomes softened そうすると because of 心が柔軟に tasting. なり、 The heart softens. 心が柔軟になります。 And at that time, one starts to taste the actual experience of relationships with Krishna. でその時に、そうなると初めてそのクリシュナとの関係を味わうことができるようになります。 And the predominant or the beginning feeling that one has in this stage でその段階で最初に感じることというのは、 is that Krishna is mine. クリシュナは私のものだ。 It's a feeling of possessiveness ちょっ that と所有欲みたいなのが出てくるんですね。 he's my, he's my everything, and it's very possessive, just like a parent is possessive of a child. Like that's my kid, you know. そういう所有欲、クリシュナはその私のものだというようなね。例えば親は子供はこれ私の子供だっていうふうに思うようなね。そういう気持ちが出てきます。 So this coming to the point of Vishuddhasattva, beyond the three modes of material nature, でそのシュダサトバ、物質の三様式を超えたところ、その段階というのは、 is mentioned, in the as a prerequisite for connecting with Krishna, is mentioned also in the fourth canto of the Bhagavatam. でクリシュナとつながる
その前の段階であって、そこにまでは到達しなきゃいけない場所なんですね。それは第4章のところに書いてあります。 Lord Chaitanya, 第4巻。 Lord Shiva says, Satvam Vishudam Vasudeva Shabditam Yadiyate Tatra Pumana Pavita. Satveja Tasmin Vasude Bhagavan Vasudevo Yadhoksajo Me Namasa Vatiyate. He says that because I'm above the three modes of material nature, I'm not touched by any of them. しばしばこう言っています。私はその物質世界、物質の様式を超えたところにあるから、物質の影響を受けていない。So then, because of that, Vasudeva is always visible to me. そのために私はいつもバスデーバを見ることができる。And he said, and therefore I'm always in my mind, I'm again and again offering obeisances. だから頭の中では何回も何回も彼に尊敬の礼を捧げている。Sattvam Vishudam Vasudeva Shabditam Yadiyate Tatra Pumana Pavrata. Satveja Tasmin Bhagavan Vasudevo Yathoksajone Namasa Vidiyate. Yeah, so in the purport, it's an important verse. Prabhu quotes it again and again, so do the Acharyas. で、この説はプラブパードが何回も何回も、あるいはアチャリアたちが何度も引用している大切な説です。That the state of Shuddhasattva is called the Vasudeva state. シューダサトバの段階というのは、バスデーバの段階とも言えます。And the reason is that only from that state can one see Vasudeva. というのは、その段階になって初めてバスデーバを見ることができるからです。Is not visible otherwise for those affected by the modes of material nature. そうでなければバスデーバを見ることはできません。物質の影響を受けている人というのは見ることができない。And in his purport to the verse, Prabhupada quotes from the Bhagavad Gita. で、そこの解説の中で、プラブパードはバガバダギータからの説を引用しています。Mam Chayogya Vicharina Bhakti Yogina Sevate Sagunan Samatityaitan Pramabhuya Yakalpate. That the one who continuously performs devotional service で、敬愛奉仕をいつもいつもやっている人というのは、will gradually rise above the three modes of material nature. で、次第に物質の三様式の上を行くことができるようになる。And so Mam Chayo Vyabhicharina Bhakti, it means bhakti that is one-pointed. So this is the main thing that I'm doing is bhakti. その一途に敬愛奉仕をする人というのは自分の目的はその敬愛奉仕であるというその一つの目的しかない人というのは He's not mixing it with any other thing. 他のものと全然その自分の修練をミックスしてない人。No mental speculation, 自分の頭で考えたり、 no karma. カルマの You're not depending on any other thing except for his service to Krishna and Krishna's mercy in order to rise above the modes of で nature. その物質世界を超えるためにそのクリシュナの慈悲とクリシュナの奉仕のことしか考えない人。His bhakti yogina sevate. He's just rendering service to Krishna. で、クリシュナに仕えているだけの人というのは、 From there, sagunan samatitya. Atitya means to rise above. So the modes, he rises above the modes. でそれはその物質の様式を超える、そこから抜け出したという意味ですね。Brahma bhuyaya kalpate. And then he can be eligible to come to this stage of Brahman, beyond the modes of nature. で、その物質の三様式を超えて、ブラマの段階にまで達することができる。 And then we know from Brahma Bhuta Prasanatman, Shochatina Kanchati, Samak Sarveshu Bhuteshu, Mad Bhaktim Labate Param, that from that position, that's when one actually enters into bhakti proper. One can actually begin worshiping Krishna because he can see him, he can understand who this person is. で、そこまで行って初めて、その人はクリシュナを崇拝することができる。So the examples that we have of great devotees like Prahlad Maharaj. で、パーラド・マハラージのような偉大な敬愛者の手本というのは、 And the description of the different symptoms that one develops as one progresses でそれはその人がだんだんとその敬愛奉仕において発展していく段階を示しています。 are 教え important, てくれます。 are important for devotees to know and to look for in themselves. で、ディボーティンがそういうのをね、自分の中にちゃんと見つけるということは非常に大切なことです。 Because it's a science how one
advances in それ Krishna. がクリシュナ意識の中で自分がどういうふうに発展していくかというのは科学だったんですね。Just because one's in an organization that teaches bhakti doesn't mean that one's developing bhakti. でバクティを教えている組織に属しているからといって自然にバクティがね高まっていくわけではありません。Just because one keeps the Bhagavatam in one's home doesn't mean that one's absorbing the information. で自分の家にバガバタムがあるからといってその中のインフォメーションをね自分が獲得しているわけでもありません。One has to take to the direct processes of devotional service. 憲法師の直接的な方法というのをやっていかなきゃいけない。And one has to do it for a long time 長い時間ねかけ and て very intensely 非常にこう心を込めてやらなきゃいけ in order to break past the three modes of material ない。 nature. 普通の三様式を打ち破るにはねそういうふうにやっていかなきゃいけない。 And sometimes it takes several or more lifetimes to become serious. どうやって本当に真剣になるには一生かかるかもしれないし、それ以上のね、生涯が必要かもしれない。Prabhupada writes in the light of the Bhagavad that going back to Godhead is not a plaything. で、プラブパートが言ってるけれども、その神のもとに帰るっていうのはその遊びではないと。He said, but if one is very serious and follows carefully, then the success is sure and certain. でも本当に真剣で、きちんとそれを守っていけば、その人の成功は必ず成功を得ることができる。And now we'll see if there's any reflections or questions. 感想質問がありましたら、どうぞ言ってください。Satyadeva Prabhu. Reflection. はい、感想。It's very helpful to hear Lord Chaitanya's description of bhava and these markers that we can look to see if they're there or not and estimate where we are. チェータナ神が私たちに教えてくださったその憲法史の中でのさまざまな段階というものがありますけれども、それを知ることによって自分が一体どの程度の場所にいるのかということが分かるということが非常に自分の助けとなりました。For me, it sounds very distant. もちろん私にとってはもうすごい手に、ね、入れられないようなものですけれども、very exalted. 非常に高い崇高なものですけれども、But at the same time, I feel hopeful. で同時にそういうことを読んでみると非常に期待が持てる。Because it's a map, that I can look at. でそれはその地図のようなもので自分でちゃんとこう見ることができるからね。Yesterday we were walking in the park up there, and it had a map of the place. で昨日ちょっと公園に行ったんですけれども、そこにその公園の地図がありましたね。But it didn't show where we were. その地図ではその現在地ってあなたはここにいますっていうのがその点が書いてなかった。And so we didn't know how to proceed. だからそこからどういうふうに行っていいかっていうことがよくわからなかった。But if you know where you are, you know where to proceed, so you can feel like you're going somewhere. でも自分がどの場所にいるか、どの点にいるかって言ったら、それが分かったら、そこからじゃあどういうふうに行ったらいいのかということが分かります。And the other thing I've taken away from this class is that you can't really see Vasudeva until you have transcended the laws of material nature. もう一つこのクラスで学んだことは、物質の三様式を超えなければバースデーを見ることができないということ。And what was I going to say? I lost my train of thought. Anyway, you can't expect to see Krishna, and one comes to that transcendental stage by unavoided bhakti, by only depending upon Krishna. そしてその状態になるには、そのクリシュナへの一途な奉仕、そしてクリシュナに完璧に頼るということが必要だということが。Fully surrendering to him. 完 There's 全 no に other way around. クリシュナに身を委ねるということ、その方法によってのみ到達することができると。でも他の道を選んでもそこには到達しないということ。これが心に残りました。And here I feel so fortunate to be in the association, to have this association, and to be able to hear this knowledge from someone who is realized. で、こういう知識をね、もうすでにそういうことを悟った人から聞くことができるこの場所でね、ということにそれを非常に幸運に思っています。
Because I've read these sections of the Chaitanya Charitamrita many times, but never been able to assemble it. So I can see the whole picture. チェイタニチャータムリタのこの部分を何回も読んでみましたけれども、その大きな考え方としてね、捉えるのはちょっと難しかった。でもこうやって教えてもらうことによって、それが分かりました。ありがとう。Just as a disclaimer, I take any such utterances as benedictions upon my head. それ言うんですか？はい。まあ自分の口から出てくることをね、もう一回。I was thanking Satyadeva Prabhu for his benediction. 私はサチャデバさんにそのいろいろ教えてもらったと。Every once in a while, he throws me a little bone. その自分にね、ちょっとこう時々こう爆弾を投げてくれる。I'm just tied with a little rope to the porch, on the back side of his house. 私はその家のね、後ろに鎖でつながれてるようなもんだ。He throws stuff over the edge, and then that's what I survive それ on. でサチャデバさんがね、時々こう餌を投げてくれる。それで私は存在していると。生きていくことができる。Any other reflections? 他に感想ありますか？一番最後に言われた精神科医に変わるっていうのは遊びじゃないという。でも本当に一生懸命やっていけば必ずその道を開けてるっていう、もちろん当たり前のことなのかもしれませんけど、結局その道に行くのか、どこまで歩いていくのか、帰れるところまで行くのかどうかっていうのは自分しかなくて、でも行ける可能性があるっていうことはすごいありがたいことだなって思いました。ありがとうございました。So, he said that at the Prabhupada said actually, going back to Godhead is not a play, it's a serious business. And then to have hope that, and someday, even if we don't know in ourselves very well, but someday we can go back to Godhead, and someday we can reach to the point. We have that hope. It's very to know that there's a destination and we can get there by doing the service. This is the mood of Akrura when he was going to Vrindavan to pick Krishna up. で、アクーラがそのブンダーヴンにそのクリシュナを迎えに行った時のムードですね。He was thinking like, I'm here on a mission from Kamsa to come pick up Krishna and bring him back to be killed. で、私はそのカムサに言われてクリシュナを殺すためにね、ブンダーヴンから連れて行けというふうにそういう命令を受けてここにやってきた。But he was confident. He said, Krishna knows my heart. He knows why I'm coming. 私の心をちゃんと知ってらっしゃると。それはもうそういうことをちゃんと確信してたんですね。And he was also anticipating when he got there that Krishna and Balaram would be very merciful to him. で、そこに着いたらね、クリシュナもバララマも私にその慈悲をかけてくれるだろうということもちゃんと期待してた。They said they would put their hands on him, very mercifully lay their hands on him. で、彼らの手がね、きっと私のその体に触ってね、慈悲をくれるだろうと。The same hands that have benedicted great demigods and sages. 偉大な半神たちやその聖人たちにその恩恵を与えた同じその手でも。They said he was saying that how is it that I can have hope that I can actually attain the ultimate destination? そうやって最終目的に達することができるというその希望を持つというのは一体どういうことなのか。He said that just like a log, it's floating and floating in the river, but somehow other it comes to the shore. It eventually comes to the shore. それはね、その木がね、川を流れて、そうやって流れている間に、いつかはその岸にたどり着く。それと同じようなもの。So he said that eventually
I'll become fortunate. And he said, I should have hope. Everyone should have hope that eventually I'll be able to reach the shore. だから誰もがね、そのいつかは絶対にその岸にたどり着くことができるというね、希望を持っててもいい。And the Shastras say that if somebody has already come into the association of devotees, で、敬愛者との交際を持つというそういう機会をも持つことができた人というのは、the shore is already in sight. もうその人にはその岸が見えてる。There's a big difference between being in the middle of the ocean and having no idea when you're going to see land and actually seeing the shore. で、その海の真ん中で漂っててね、どこのその陸も見えない、そういう状態と、向こう側に岸があるな、その陸があるなっていうのが見える状態とでは大きな違いだ。Even though it's still far away and you think like, I didn't even know how I'm going to make it to the shore, at least you see it. その陸がものすごい向こうにあってね、どうやってそこまでたどり着くか自分で考えることもできない。でも、そこにあって、そこに見えるということは非常にその人にとって喜ばしいことですからね。And Vishwanath Chakravarti Thakur says that in the morning time, you don't see the sun first, you just see the sunlight. ビシュバナート・チャクラバルティが言うのは、朝はね、その太陽そのものは見えない。しかし、太陽の光が見える。He said, but when you see the sunlight, you're very sure that soon you're going to see the でも sun. 太陽の光が見えれば、必ず太陽が上がるということもわかります。In fact, it's guaranteed. もうそれは絶対ですね。So he said, in the same way, when you see devotees, if you see a pure devotee, if you meet a pure devotee, see a pure devotee, associate with devotees, said next you're going to see Krishna without a doubt. ね、だから本当にディボーティーを見れば、あるいは純粋な敬愛者に会うことができれば、その次には必ずクリシュナに会えるというのはもうギャランティーなんですね。He says, before you see Krishna, you'll see the devotees of Krishna. で、クリシュナを見る前には必ずクリシュナのディボーティーを最初にそういう人に会うと。Thank you, Tapasvini. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. Well, that seems to be it. And we thank everybody for taking their valuable time to come to the Bhagavat Yajna. で、皆様が貴重な時間を割いて、バガバットヤギャに来ていただいて大変嬉しく思います。Let's make Japan the number one spot in the world for spreading Krishna consciousness. で、日本をクリシュナ意識を広めるナンバーワンのスポットにしていきましょう。Everyone can do something a little extra to help uplift the spirits of the other devotees in Japan today. で、今日ね、日本のディボーティーのスピリットをちょっと持ち上げるために少しエクストラのことをしてみてください。Everybody can write an email or a text or make one call. で、電話一本やってしたり、Eメールを書いたり、誰でもそういうことができるはずです。And encourage somebody that's on Japan somewhere. そして日本のどこかにいる誰かをね、そうやって励ましてください。In whatever way you can, try to encourage them and reach out in friendship. どのような方法を使っても、その相手の人を励まし、そしてその友情を深めていくようにやってみてください。Only take you 5 minutes. 5分あれば十分です。Everyone who agrees to this, please unmute yourself and say Hare Krishna. それができる人は、それに同意する人はミュートを取って、ハレクリシュナって言ってください。ハレクリシュナ。ハレクリシュナ。Look, Vanchatita Prabhu's even there. Hare Krishna. Hare Krishna. Go Premanande Haribo. Hari Haribo. Hare Krishna. Hari Haribo. Hari Haribo. Nitai Gora Haribo. Haribo. Vanchagopali Mishra, Kripas in the baby Chapatitanam, Pavlibyo, Vaishnavibyo, Namo Namaha, Natagodi Vaishnaviniki Jai. Jai. バンチョさん、切れた。 Yeah, even Vanchatita Prabhu was there.